Reit. Sisti, mae rhain yn edrych fel bod nhw'n wedi cael eu gwisgo lot. Ti'n gwybod be, mae rhain ar ei fach i fi. Ydyn nhw? Ond maen nhw'n eitha newydd. Na i werthu hynna. OK, gret. O, arian o fe? Yn credu bod efo ni bres fan hyn. Neis. Ti eisiau edrych yn y pocedi? Surprise? Wel, os ysbryd... O, goriad ti mam. O, ring fi. Wy'n rhoi chwilio hwnna. Na fe, na fe hwnna. O, di. Band t-shirt. Mae hwnna efo bach o stains bleach yna fe. Ond fi'n offi'r design, so mae'n ffain. Mae yna lwyth o Crysau-T efo'r bachan. Mae jyst yn casglu nhw o bob man. Crys-T arall. Ie, band t-shirt hwnna. Cadw. Cadw. Mae fe wrth i fod yn gwisgo nhw, mae fe wrth i fod yn eu casglu nhw, a mae fe wrth i fod yn eu cadw nhw. Band t-shirt arall, mellt. Cadw. Aber Boys, Legends, ie. Ie. Ni'n mynd trwy rhain yn eitha cloi, ond ni ddim yn gwaredu llawer. Na, fi gwybod. Ond mae lot o bethau da fi, which fi ddim necessarily gwisgo, ond fi eisiau cadw achos rheswm y sentimental. Mae hwn yn t-shirt round o round. K-cabs off round o round. Ie, fi gael cadw hwnna. Ie. So, sa'n cael iddi riapus da fi. Ti'n gwybod be, sa'i angen y t-shirt na, really. Na. Fi ti'n gwybod ni angen cael gwared o stuff. Wel, o'n i am mynd i weid na. Ie, go on, choco fe. Rhoi elusen. Rhoi elusen, diolch yn fawr. Mae Dylan di wneud cytundeb efo fi, bod e'n gorfod didoli chydig yn well efo Lara na be nath e da fi. Os yw e ddim, mae yna eitem yn dod allan o'r bwndel efo fi, so gewn ni weld.